Acá y Allá Estudios. ¿Qué pasó? Tiró algo atrás, güey. Tiró algo atrás, lo vi. ¡Loco! Aquí está. Sí. No, Aquí está el encendedor. Ahí está, ¿Qué padrino. tiró? Mira, ahí está. Y la vemos. Aquí está. ¡No! ¡No güey, dice nada! estaba ¡Hay bien, pruebas! güey. ¡Hay pruebas en el video! ¡Que chequen el video! Sí, ¡Hay sale. pruebas! Lleva el tiempo. ¡No, no, son mentiras, No loco! puedo ¡No hacer son esto. nada, güey! ¡No, no, que no son nada! ¿Alguna vez te has preguntado cómo hacer fuego en medio de la nada? Bueno, pues hoy mi equipo y yo somos especialistas en hacer fuego y te vamos a decir cómo hacerlo. Estamos en medio de la nada, si puedes apuntar para allá, no se ve nada. Hacia allá no se ve absolutamente nada. Las casas de campaña que estamos Mario. ahí, mi compadre Triqui. Quiero hacer 2 equipos. Ya en el video del Triqui Triqui 24 horas estamos en 2 equipos, equipo azul y equipo verde. Quiero hacer un reto. Le voy a regalar 10,000 pesos al equipo que me prenda fuego más rápido. Venga. Quiero un fuego así. Este es un fuego. Les quiero presentar el equipo azul. Obviamente yo no voy a participar, pero el equipo azul está comandado por el General. Giancarlos. Está mi compa Rubencillo. Su compa Rubén, plebones, andamos al tiro. Vamos a hacerle fogatito ahorita, machín. Es todo, mi niño. Y por el capitán del equipo, Mario. Eso. Yo lo quiero pasar al Paul, que tú les vas a ayudar, Paul. A ver. Okay. Paso a ser oficialmente el equipo azul entonces. Así es, tú pasas a ser parte del equipo azul, vas con ellos. Muy bien. Y en el equipo verde, yo veo este equipo muy firme, muy sólido. Hay 10,000 pesos de por medio. Es neta, carnal. 10,000 pesos de por medio. Saca de 2,500, muy bueno. 2,500 pesos. Este fuego ya está a punto de acabarse, ocupo su fuego. Si yo me fuera a un bosque o a una selva, ¿a quién me llevaría? Demuéstrenme qué equipo me voy a llevar. El primero que me haga fuego de esa manera va a tener los 10,000 pesos. Bien, ¡Ey! sí se puede. ¡Ey! Ojo. No pueden usar este fuego. Okay. No pueden usar encendedores. No pueden usar nada. ¿Qué? ¿Qué vamos a hacer entonces? Vamos a esperar que caiga un rayo. ¿Qué? Ahí les va. Es que si hubiera sol con una lupa. Una lupa. ¿Quién es el capitán del equipo verde? Pásale por aquí. Capitancito. ¿Quién es el capitán del equipo azul? Mario. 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 Tenemos cerillos. Ok. Tenemos cerillos. ¿Pueden abrir sus cerillos, por favor? Bestia. No. Nomás hay uno, güey. Con eso lo hacemos. ¿Al revés? Ah, no. Hay uno. Está la mitad de esta parte. No. Tienen un Mario. cerillo. Préndelo. Préndelo, a ver si sirve. Oye, no. Préndelo, Mario. Tienen un cerillo para prender una fogata como esta. Es sagrado este cerillo. ¿Están listos? ¿En cuánto tiempo? Sí, ¿Qué? estamos ¿En dónde ponemos las fogatas? ¿Eh? ¿En dónde ponemos las fogatas? Las fogatas las vamos a poner. Leves. Ahí hay una intervención, hay un orinón. El equipo verde va a poner su fogata aquí. Pónganse aquí. Y equipo azul va a poner su fogata aquí. Les voy a dar 3 minutos para que ya haya fuego en su fogata. ¿3 minutos? 3 minutos. 3 minutos. Ah, te mamaste. Un fuego así va a ser un poco complicado. No, así en 3 minutos no. En 3 minutos. Que ya haya fuego. 3 minutos para que vayan por su rama lo que van a hacer, compadre. O sea, no les voy a dar todo el tiempo. Ah, ok. Tienen 3 minutos para ir a recolectar. Lo que van a hacer es, exacto, ir limpiando. No, Todavía no empieza, pues. Todavía no Todavía no inicia. empieza. Pues él empezó. No empieza. Todavía no empieza. Así es de que el tiempo corre a partir. Denos. Denos un momento para hablar nosotros. Sí, Ok, estrategia. ok, van a hacer una estrategia. Dale. Ya. A ver, espérame. Plebes, mi estrategia es que se vayan 3 a buscar leña grande y que uno se quede con la pura, a prender una fogata con la pura barañita, pues. ¿Sí me entiendes? ¿Por qué? Porque si nos vamos todos a buscar leña vamos a durar mucho. Entonces, por ejemplo, escúchame. No, espérate. Para mí, se pueden ir ustedes 3, se van
yo me encargo de ir haciendo la barañita, para cuando usted llegue y le vamos a poner la leña grande. Uno tiene que prender el Yo lo prendo, Machín, tenemos que dividirnos en equipos. Esos morros son muy hábiles, pero nosotros podemos trabajar mejor en equipo. Yo me voy a quedar limpiando el área, güey. Unos tienen que buscar la leña. Y yo voy a hacer un hoyo, güey. Para que la fogata esté ahí al tiro, pues. A ver si veas allá, ¿no? Entonces, güey, vayan por la leña, plebes. Pura leña y pajita, así. Barañitas. Pajita. Yo voy a estar aquí. ¿Qué? ¿Y el cerillo? Guárdalo. A ver, Aquí guárdalo tú. ¿Están listos? ¿Están listos? ¿Listos? Sale pues. El tiempo. Espérate. El tiempo corre. Vámonos. Échaselo ahí. Ey, espérate, no, mira. Eso. Ahí podemos ver que ahí está mi compadre limpiando. Aquí está el Rubén también limpiando. Estos. Dale, duro. No. Este tampoco. Ven, mira, voltea. Tengo 3, llévatelos. Esto es toda la plebada, miren, plebes. Todos con su lamparita. ¡1 minuto! Ey, ¿sabes qué? Rubén, haz así como con piedritas también, güey. Podemos ver ahí. El equipo azul lo está haciendo muy bien. El equipo verde también los veo más comunicados. Al equipo verde los veo más comunicados. Mi compadre Tricky, podemos ver. Espérate, no, me da miedo. Me estoy cayendo. No te vayas tan lejos. Ven a este lado, mira. Ah, tiene espinas, güey. Gólpele. No, pero para que prenda en 3 minutos, dale. Llévatelo, Beliquín, llévatelo así con todo. Tricky usó su cerillo, ya lo está usando. El Tricky. Baraña, barañita, hojas. No, tienes espina. Tricky se arriesgó, está usando su fuego, él ya no tiene cómo. Baraña, cáscara. Él ya no está desesperado porque se le puede apagar el fuego. Traiga la baraña. Corre. Corre. Velo prendiendo, Rubén. Vamos bien. Compadre, ahí le va. Mira. Vamos bien, más baraña. No me la eches. Ya. Vamos bien. Más barañita. No me la eches, me lo vas a pagar. No me la eches. Ya, vamos arriba. Vamos arriba. Grande, leña grande. Leña grande. Vamos por más. Eso, ya hay Leña fuego. grande, vayan por leña grande. Leña grande. Está húmeda. No, está húmeda. Leña grande. No, eso no. No le eches. Agárrate ese, Beliquín, ese. Llévate pequeños, ándale así, Beliquín, de esos, llévatelos. Aguas las ramas. Podemos ver que el Paul. Leña, vengan ya, lo que tengan. No, pues ya vale pura cabeza. Ya, corre, vámonos. ¡Yo! Corre, Podemos ver que el Paul ya venció. El Paul ya venció su cerillo. Guacha. Aguas, me está llamando ahí, compadre. Tengo esto. Leña grande, ocupo leña grande, leña gruesa. Para que permanezca y dure más alto. Por favor. Necesito una lámpara. Beliquín, vete con ella, Beliquín, corre. Hasta este momento. No pregunten, vayan por leña grande. 3 minutos ya. Vengan, equipo, vengan. ¡Bravo! ¡Venga! Besitos, papá. 10,000 pesitos, papá. A la bestia. Como Big Brother.
Las reglas cambian. Ah. Felicidades. Ah. Felicidades, ya ganaron. Ya ganaron. Saca la feria, pues. Los azules. No. Ganaron la primera parte. Tienen 5,000 pesos ganados. Venga, venga. Bueno, venga. Porque se las verde. puse muy fácil. Pues ni Ya tan ganaron, fácil, ya porque no ganaron. aprendieron nada. Podemos ver que el equipo azul no logró hacer nada. Y sacaron papel y todo. bien decepcionado. No logró hacer nada. ¿Cómo se sienten, muchachos? Exhaustos, un poco decepcionados. Sí, güey, la neta. Se nota en mi rostro, se nota en mi No sudor. tengo experiencia haciendo fogatas. Se corrió, se sudó, pero pues dices que es la primera etapa. Queremos escuchar la segunda, a ver si es otra oportunidad. Casi ni tenemos fuego. Todavía. ¡Verde! ¡Me la mueve! Plebes, ustedes ya tienen 5,000 pesos. Estos se pueden parejar y ellos ganar 5,000 pesos o ir por los 10,000 pesos. ¿Qué prefieren? ¿Cómo? ¿Quedarse los 5,000 y compartir los 5,000 con ellos o van por los 10,000? Yo no tengo problema por compartirlo, pero no se me hace justo porque nosotros hicimos nuestro trabajo bien. Así pues. es. Así es. La verdad que sí. ¿Están de acuerdo? Estamos de acuerdo. Estamos de Lo acuerdo. que pudiéramos hacer, es que los 5,000 ya están ganados porque ganamos el primer. De otros 5,000, ganar 2,500 y 2,500. No. ¿O usted qué opina, compadre? Yo estoy de acuerdo porque nosotros ya tenemos aquí 5,000 en la bolsa, pues. nuestra fogata prendida al 100. Sí, pero las Incluso reglas mejor que la que cambian. está allá. Las reglas cambian. Las reglas Son cambian. 5,000 por regla, está bien. 5,000 ganamos aquí en esta y 5,000 ya están ganados. Yo- Venga, está bien. venga, venga. 5,000 ya están bien. ganados. 5,000, los verdes tienen 5,000 pesos. ¡Bravo! Azules, 0 Pues pesos. vamos por los otros 5, si no. Tienes bien, sueño, bien. tienes sueño, Ok, tienes Vamos sueño. por los 5,000. Está bien, está Esta bien. vez se las puse bien fácil, ¿sí o no? La neta. La verdad, pues Tranquilón, sí, pero tranquilón. para mí estuvo fácil, pues, gracias a mí y al equipo que somos todos, lo logramos hacer. Una fogata Hasta Bien, digna, hasta digna. Está muy buena. digna. Ve el pecho. Y la verdad, no es por dármela de acá, pero antes de los 3 minutos ya estaba prendida. Ok. No es Sigamos. por dármela de acá. Vamos a caminar un poquito para acá, please. Vamos a hacer otra fogata, Otra. pero ahora con un pedernal. Tira fuego, tira chispas. Ok. Tienen un pedernal cada equipo, compadre. Mira! Está haciendo trampa, pues. Juntando, pues. Estoy limpiando. Es que mira, también. Ey, sanción. Yo tengo una objeción y un comentario. No sé si de nuestra parte no hubo alguna observación, digo, algo que lo estuviera observando ellos si están haciendo bien su trabajo legalmente. Concéntrate No en sé lo que tú. haces, güey. No, porque ya veo que está haciendo trampa, Pero pues. no son los jueces. Está haciendo Bueno, trampa, ¿no? escúchame, te voy a decir una cosa. Si hablamos de trampa, cuando yo tenía mi fogata ya, prendida, tú no, me es que- necesitaste a pagar. No, me caí, que es diferente, me caí que es diferente, uno está gordito y no calcula bien sus pasos, ¿no? Nada más ahí te digo. Sí, pero qué casualidad que... Ya. Aparte, Eso sí. si hablamos de que ustedes tienen ventaja, ve tu equipo y también ve mi equipo, pues. No, empezando por mí, pues. Pero bueno. ¿Te desmeritas por tu peso? No. ¿O por qué te desmeritas? No. Ok, muchachos, ¿están Yo voy a dejar listos? así nomás. Dale. Esa fogata ya está hecha. Verdes, quiero otra fogata aquí. Ok. No ahí donde estás, ¿Cuánto aquí. tiempo necesitamos para 3 minutos, igual, 3 minutos. Si yo veo que se requiere más porque no han hecho fuego, ¿Y la leña de exceso que juntamos? le voy a dar más No, es tiempo. nueva. Por eso la estamos poniendo aquí porque es de aquí para allá. De Para allá mí para allá. esa no la pueden usar ellos, ¿no? Esa leña. No, es Va a de ser aquí todo para nuevo. allá. Es de aquí para allá. ¿Qué pasaría si ninguno lo logra? ¿Otro ¿Eh? reto? Lo van a lograr. Yo confío en ustedes. ¡Venga! ¡Venga! Tienen un pernal Nosotros aquí. porque en aquel... Venga, güey, que. No, pues si él mismo se demerita. Tienen un pernal. Espérate, no empieces a hacer un hoyo todavía. Porque esa es una muy buena estrategia, pues. Que no nos las vayan a querer copiar. Cuando se descuiden, empiezas con eso. Primero empiezas a hacer otra cosa. Neta, güey. Sí, porque te van a querer copiar. limpiando terreno, güey. Necesitamos. Sí, pero Al último lo voy a dejar el hoyo. Primero lo voy a limpiar que no te vean. con esta máquina, güey. Y agarras los barañitos y las chingatas, güey. El hoyo tiene que ser nuestra arma secreta, güey. No ocupamos irnos tan lejos a buscar leña, aquí hay mucha leña, pues yo voy a tomar mi tiempo, porque si estamos bajo presión, Pero aparte del tiempo que te lleva a traer. exactamente, pues entonces es importante que no se vayan tan lejos. Lo importante es tener ya el fuego más o menos armado. Ya no tener el fuego armado, ya le ponemos los troncos grandes. Sí. Para no El tiempo corre en 3, 2, 1, ¡tiempo! Para allá. Para allá, muñequitos. De aquí fue.
Mira, esto es lo que prende, esto. Varios. Ya. Con eso. Mira mi celular aquí. Fíjate, cuídalo. Y trae buena baraña aquí el triqui. Vean el triqui. El triqui ya otra vez se adelantó. Está haciendo fuego ya. Está usando su pedernal. ¿Esa me la hago yo o qué? No. Y fácil. Espérate, ten cuidado. Uno de esos. Vamos por ahí. ¿Cómo voy yo? Se le empezó a complicar al triqui. El otro equipo no ha hecho nada, no ha llevado nada. Bueno, ya tienen ahí un montoncito. Triqui ya está empezando. Melquín. Ahí va la chispa. Yo creo que le falta más barañita. Y ahí estaba una, mira. Voy, yo te sigo. Parece que no fueron boinas negras los muchachos. Aguanta, eso. Podemos ver que el triqui está cansado ya. ¿Está cansado, compadre? Sí, la verdad sí es algo complicado, pero hay que lograrlo. No, ese no. Mira, esta barañita, pégale un zarpazo para abajo, un zarpazo. Para abajo. La baraña nomás, la baraña, carnal. Esa. Es que hay mucha baraña, güey. Bueno, Ya está. Inga, te traes buenos chispazos, Paul, ¿eh? Traes buenos chispazos. Ey, qué mamón. Ey, trampa. ¿Qué? Cruzó Trampa. la barrera del papel. El papel no estaba allá. Pues quítalo. Pero no está en el papel, está bien. No más digo. Sí, quiten el papel. No puede interrumpir aquí. Estaba allá. compadre. Pero el papel estaba allá. No, el No, papel no. estaba allá. eso estaba ahí tirado. Yo también quise ir para allá. Checa ya. No puedes ir para allá. Tú checa ya con ellos, pues, que no ven nada. Buena observación, equipo azul. Buena observación. ¿Qué pasó? Tiró algo atrás, güey. Tiró algo atrás, lo vi. loco! Ey, Aquí está. sí. No, Aquí está el encendedor. Ahí está, ¿Qué padrino. tiró? Mira, ahí está. Y la vez pasada la Ahí apliqué está. igual. Aquí está, mira. Aquí está. compadre, se pasó. ¡Descalificado! La vez pasada la aplicó igual. No, compadre. No hice nada. Estaba No hay bien, pruebas, güey. hay pruebas en el video. Que chequen en el video. Sí, No hay sí. pruebas. No hay pruebas. ¡Ey! Como quiero que el video siga, quedan descalificados 1 minuto. No pueden hacer nada. No hice No, nada. no pueden. Sí, aquí está. No puedo usar eso tampoco, ¿no? No, son mentiras, No loco. puedo No hacer hice esto. nada, güey. No, ¿por qué no? 1 minuto de ¿Qué no quieren castigo. con nosotros? Estás en el minuto Vaya 6. para allá. No, aquí no son nada. Dejemos que pase el tiempo. Son mentiras, no, nada de usted, loco. Ahí está en el video. Sí usaste, yo vi. No sea mentiroso. Y aquí voy a poner. ¿Cuánto tiempo va? No hice nada, te lo juro, por Dios, te lo juro. Faltan 30 segundos para que empiecen ustedes. No hice nada, no sé. Vamos a ganar, para que vean que sin trampa y con trampas dicen que lo que hacemos le vamos a ganar. Sí, vamos a ganar. ¿Cuánto va? 20 segundos. ¡Ey! No estoy haciendo nada. No puedes manipularla. No puedes manipularla. Le voy a descalificar otro minuto. ¿Cuánto va? ¡Ey! No puedes acomodar, Triqui. Estás descalificado. No, ya. ¿Cuánto va? ¿Cuánto va, pues? Ya, podemos trabajar. Ya, listo. Tiempo. Esta hoja, háganla por bicho. Ya, por el tiempo ya alguien. Ayúdenlo, relévenlo. ¿Estás cansado, Paul? Estoy cansado de este pedo. De este lado podemos ver. Puta madre, no puedo, güey. Sí se puede. Sí puede. Yo Aquí- jamás hago trampa en la vida. El desespero está entrando ya en Triqui.
Ahí va, ahí va, ahí va, ahí va, ahí va, ahí va, ahí va. Se está quemando las manos, pero quiere prender fuego. Ahí va, ahí va, ahí va, ahí va, ahí va, ahí va, ahí va. Eso es, eso es. Necesito que le ponga más Puedo, arriba. güey, que le dé otro, güey. Necesito que le ponga No, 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 no. Que le ponga más arriba. ¿Te rindes, Triqui? No me rindo. ¿Te está rindiendo, equipo verde? No, nunca, oiga. Se está rindiendo el equipo verde. A ver, el equipo azul, ¿cómo va? No, no es así, güey. Es mete las manos. Equipo azul no ha hecho ni un chispazo, nada, nada. Venga, venga. Está cambiando la. Vete para allá, Beliquín. ¿Ese papel qué, güey? Una basura, güey. No está mentiroso. Que no hagan trampa ya, Beliquín, fíjate. Bien, aquí Ramsés ya tomó la batuta. ¿Está difícil, Ramsés? Tápame esto. ¿Está difícil, Ramsés? Sí, mero, sí está complicado. Fue. Es que en el aire está bien difícil. Ábrele aquí más de arriba, güey. No, al revés más tú. Tengo miedo. Aquí está la lámpara. Voy a apagar un momento la lámpara, muchachos. Porque aquí se ve que el Triqui ya. Eso. Ahí vamos, ahí va. Nada, güey. No quema nada de eso, güey. Muchachos, no creo que no puedan, Allá tenemos una fogata. Le voy a usar. Una fogata, 2 fogatas. El campamento. Falta la tercera fogata. Por los 5,000. Nadie se quiere ganar esos 5,000 pesos. Espera. Mira, va a ser de aquí. Algo de. No puede ser, compadre, que no podamos. Venga, apoyen a su equipo. Con los dientitos. A ver, este equipo al parecer ya tiene algo de fuego. No. A la verga. Cuídamelo, güey, cuídamelo. Tú le estás dando bien. Ándale así, Giancarlo. Barañito. Al parecer se está encontrando papel estos plebes. Se está arriesgando el Giancarlo a quemarse. Pon un papel aquí arriba, güey. Los papeles, entonces. Puro papel. No lo hagas bola. No, te pases, bueno. Puro papel. Esto por si prende. No me lo vayan a apagar, güey. Casi. Venga, el Triqui ya está usando otra técnica. Venga, se puede. ¿Se puede o no? Es que cualquiera de estos puede prender, cualquier... Quita la mano, pues. Se está desesperando el equipo verde. Verde, me la muerde. A ver, al Beliquín, déjalo. Ahí va. Ahí estaba. Casi, compadre, eso. Está dando el máximo el Triqui, güey. Lo está dando todo, güey. Mira ahí. A ver, voy. Sí, es con muchos huevos, güey. Mira lo quemé. Lo alcancé a quemar, mira. Lo alcanzó a quemar. El equipo verde está cerca, pero se ve el desespero ya. Paul, ya le está entendiendo también el Paul. Tienen una herramienta valiosísima que si se quedan en el medio de la nada, no pueden hacer fuego. El Jan ya le está entendiendo también. Trae buen chispazo el Jan. Trae buen chispazo, mijo, dale. Sí se puede. Aquí. Yo le doy el mismo consejo, Ramsés. Si le das con los dientitos, Es más difícil. jala más. Con los dientitos. Sí, pero es más difícil así. Mira, ¿ves? Mete la mano. Uno de esos aquí abajo, No, si no prende el papel, me no va a prender la hoja, carnal. Prende más la hoja porque no. seca, güey. ¿El papel está mojado o qué? Húmedo. Equipo, ¿se rinden? No. ¿Se rinden o no se rinden? Ya tomó la batuta el Rubén.
Échale ganas, güey. Échale ganas. Voy a prender el hijo de perra. Muchachos, el equipo azul no puede. No lo quiero lastimar. Puedo, espérate. Dale. Capaz tú tienes el toque. ¿Estás grabando? Sí. Equipo verde. Triqui sigue con... Ahí está. Ahí prendió Triqui. Y se fue. Ahí va, Triqui, Triqui. A ver. Acá ya lo prendieron. Acá ya lograron prender un chispazo. Ah, ya se salió. ¿Cómo va el equipo verde? Leña. No, güey. Se pudo, gente. Dale. Agua con la mano. Está en el minuto 14. Si para el minuto 16 no hacen chispa ustedes, les vamos a dar por ganado al equipo azul. Vámonos ayuda. Así es, pero aquí mira, en el huequito este, güey. A ver, pues, para que esto prenda así. Cuídamelo. Tiene que ir donde mismo, toda la chispa, bien rápido. Venga, aquí ya se hizo fuego. Es un chispazo nomás, Paul. ¿Quién lo hizo? Paul. Ahí está, güey. No pensé que fuera tan difícil, güey, la neta. Dale. Ahí va. No se pueden ir todos porque el equipo contrario les puede apagar la fogata. 20 minutos después. Y aquí ya podemos ver que ya hay fuego también. Espérate, ya no le des. El Triqui Échale la está rescatando. barañita, La está rescatando el Triqui. Faltan 20 baraña. segundos, plan. Barañita. Ahí está. Vigilen ahí. No veo una fogata, o sea, no está bien armada la fogata, ¿eh? No, pero está. No la veo sólida. En cualquier momento se puede apagar. Este salió su culo. No la veo sólida, muchachos. Ahí va, ahí está, ahí fue ya. No la veo sólida. Vaya. Ya prendieron acá. Prendió. Tienen 30 segundos. 30 segundos. ¿Qué hora es? Aquí se está apagando aquí. No veo fogata yo. Espérate, esta no. Sí, Lo veo más sólido el fuego acá. No, güey. Machete. Háganme caso, por favor. Aquí yo veo que los players ya se les está apagando, muchachos. Ese leñón que está enseguida, carnal. Muchachos, se les apagó. No, güey. Baraña, vamos a ganar. Vayan por leña grande, güey, háganme caso, nos va a pagar también a nosotros. Se nos va a pagar también a nosotros y nos van a háganme caso. Veo que el Triqui lo está dando todo. ¿Por Se qué nos va a pagar. ¿Por qué lo está dando todo, compadre? ¿Eh? ¿Por qué lo da todo? Porque me dijeron que había hecho trampa y no fue así, la verdad. Yo jamás hago trampa. Machete no lo veo por aquí. No. Aquí ya agarró esta fogata también. Ahí está. Ya prendió esta fogata. Baraña, ocupo baraña, güey. Yo dije que al minuto 17 y ya va el minuto Esto no es 17:30. Creo que el equipo ganador es el equipo azul. No, lo logramos, está logrado. Lo prendimos antes del 16 nosotros y está logrado. No, Está señor. prendida. No, señor. Está prendida. Con trampa, camarada. No. Vivo. Ya se acabó, güey. Güey, es que no la veo muy sólida esta fogata, güey. Es que no está sólida. O sea, no la veo como cuando ir a esa como quedó muy bien, güey. No. Dije que quería fogata como aquella. Ahí van a prender. Ah, pues, güey. Más leña grande. Eso es todo. ¡Le vamos a ganar! Ahí le va a comprar, acomódela. Vean esta fogata, muchachos. Vean esta fogata. Quiero más. Vean esa fogata. No está sólida. No está uniforme, muchachos. Del Mario de gran ayuda ahí. Vean esta fogata. No es que esté del lado de ellos, pero
se ve una fogata más sólida. Vean el triqui. Vean el hambre que tiene de ganar. ¿Esto? ¿Qué más, Pablo, güey? Tú eres el... Todavía no veo ninguna fogata sólida, muchachos. Les voy a dar más tiempo para que... ¡Vayan, vayan! Trae su tronquito seco, Mario. Aquí viene Giancarlos. Espérate, güey, aquí, échale aquí. Vean la actitud de mi compadre Triqui por ganar. Vean. Se quitó, le vale madre. Equipo azul se está concentrando en solo levantar fuego, pero no en realidad hacer una fogata. Me estoy concentrando en que no me... Miren, ¡Esto, guerreros! Vamos por los 5,000 pesos, viejo. No, mira, guache, va, ahora sí. se están concentrando equipo azul Con esto empataremos. en pura baraña. No está sólida su fogata, la verdad. No estoy de ningún lado, pero vean su fuego, nomás está aquí en esta barañita, vean. Y acá la vemos más sólida. No sé los que estén viendo, si comparten, ahí viene Beliquín de Chujira. Con esto, mijo. Están alimentando el fuego con barañita, ¿va? Ya ganamos, compadre. Écheme esto. Esto es nuestro, compadre. Eso es una fogata, mira. Ya, yo creo que ya no sé Miren. ni para qué nos movemos. Ya con eso. Vamos a darles tiempo a ellos si quieren. Equipo azul. Ahí va. Y está agarrando. Ya no es baraña. Y está agarrando Ya no fuerza, baraña. está agarrando fuerza. Ahí está, mijo, es que no habían prendido los de estos, pero ya. No, pues es que ese no es problema mío, pues. No, señor, pero usted también. No, pues de problemas ellos tuvieron de no terminar los Mira, ahí 16. está. Ahí está, mira. Güey, siguen trayendo cosas, dile que ya se... Ya, Beliquín. Ya. Ya, Beliquín, suelta eso. Esa baraña es para los compañeros, hazla, güey. Ah, es para los compañeros, ok. ¡Venga! ¿Qué, güey? Ahí le va, échensela. Eso, Beliquín. Gracias, Beliquín. Pues si hablamos de altura, esta está más alta, ¿no? Sí, Mira, esta está más alta, güey. El fuego está más alto. Vamos a ver cuál dura más. Toda la noche esperándola. Vamos a ver cuál dura más. Aquí tenemos leña, ahí está. Mira, güey, yo creo que por tiempo ganamos nosotros, güey. Por tiempo ganamos ustedes. Ganamos. O sea, Porque nosotros... Espérate, güey. No, señor. A mí la gente muchas veces no me quiere. Lo que pasa es que Compadre, nosotros papá. hicimos primero A la mí la gente fogata muchas veces y la no me quiere. mantuvimos No. primero. No, es que dijeron que Primero la que es Con el alta. pernal, con el pernal, Es que compa. no era aprender primero. Pues tú Papá. puedes, escúchame, tú puedes, Usted no escúchame. cumplió el tiempo, Pues lo difícil señor. es hacer fuego primero, para luego irle echando. No, señor. A ver, ¿De qué yo les dije... Tiene más cuerpo de las dos. Falta más alto, mira. A ver, ¿Qué tiene que ver la altura? a ver, güey. Es porque es pura baraña, güey. La Yo baraña le- se va a pagar así. Yo les La baraña dije, se va a pagar rápido. Compadre. Ya. yo les dije, no gana el primero que haga fuego, el primero que mantenga una fogata. Y fuimos nosotros. Les voy a dar, ¿cuánto tiempo llevamos ahí en el celular? 22 minutos 22 con qué? con 10 segundos. Ok, al minuto 25, ya sin moverla, la fogata que esté menos intensa es la perdedora. ¿Están de acuerdo? Ok, Al de minuto acuerdo. 25, la fogata menos intensa es la perdedora. Falta un minuto, muchachos. La fogata que esté menos intensa es la que va a perder. Falta un minuto. Va a estar Esta madre mejor no te la pueden nave acercar, porque güey. esos palos están muy gruesos, güey. No, aquí no te Va a pueden durar acercar. más esta, pero no va a cumplir el propósito que habíamos dicho, pues. ¿Pero cuál va a durar más? En la noche. Ya se gastó. No estamos hablando de cuál dura más. Sí, él lo dijo, No, él lo no, dijo. no estamos Va a durar hablando- más esta. ¿Por Ajá, qué? pero Yo puedo el levantarte concurso un no es de- fuego hasta aquí con pura baraña. No, señor. No calientas ni una Pero el tortilla. concurso no es de Ahí cuál puedes dura hacer si más, quieres güey. una barbacoa Mira, con ese güey. fuego. Una barbacoa, un pozole si Aquí ya quieres. dijo este güey que al minuto 25 la que esté más viva es la que gana y va a ser esta, mi papá. Pero vivo por qué? ¿Por lo expandido? Ya dije la regla, la que esté más viva. fueguillo, mira qué, güey. Si yo le quito este palo a esta fogata, si yo quito este tronco, el fuego se levanta hasta aquí. El fuego- esa estrategia ustedes lo quisieron hacer así, güey. Por duradera. Ay, y el concurso no es tratar cuál duraba más. ¿Quién dijo que no? ¿No escucharon las reglas o qué? ¿Quién dijo que no? Pues no escucharon al inicio. ¿Qué? Pues bíchate. Yo tengo que darle el gane al equipo azul.
¡Venga! ¡Venga! Carnal, aquí no te pueden acercar, güey, porque te queman. Aquí bien, puedes estar hasta aquí, güey. Bien, Carlos. Bien, padrino, bien, Bien, a la verga. ¿Tienen 5,000 pesos? Está bien, bien jugado también, bien jugado. El fueguillo. ¡El fueguillo! Pinches trampos, viste que me dio la mano y no me la dio. Bueno. ¿Tienen 5,000 pesos? ¿No está conforme con la lumbrecilla, con la decisión? ¿No está conforme? Pues mención de ese tamaño por el belly, pues. ¿No está conforme con la decisión? No estoy conforme, no por no haber ganado los 5,000, no pasa nada. No estoy conforme porque soy una persona que yo y mi equipo somos demasiado competitivos. Y tramposo. Y al final de cuentas que a mí una persona me juzgue de tramposo me da mucha molestia. Cuando yo también puedo haberles dicho que ellos también hacen trampa, pero no pasa nada, hay que saber perder. Compadre, no son pretextos. Yo jamás usé, si hubiera usado, perdón, lo corta editor. Si yo hubiera usado un encendedor, la prendo rápido, la verdad. ¡Mentira! Compadre, yo le voy a decir algo en nombre del equipo verde. Me voy orgulloso, ganamos la primera ronda. Superiormente, ni siquiera ellos lo pudieron prender. Y con cerillo. Y esta, me siento orgulloso de la fogata que hicimos, es una fogata más sólida. Lamentablemente las reglas que se pusieron Cambiaron. no nos favorecieron. Y además tenemos leña hasta de sobra, pues. De sobra, y ellos solamente son puros palitos chiquitos. Nosotros... Pura Son barañita. buenos perdedores, güey, la neta. ¡Deja hablar, verga! Pero me siento bien, 5,000 pesitos no los tenía, pues lo que nos corresponde a cada quien por buen equipo y... La neta, güey. Mira, güey, para empezar, ¿quién les dice que la fogata allá no hicieron trampa también? Ahí nomás les voy a Hay decir. que chequen las cámaras, güey, para que vean cómo usaron la trampa, carnal. Bien Pero jugado, bueno, equipo, está bien jugado. Bien ganado, bien perdido. Aguas. Por ahí dicen otra cosa. Gracias.